выпускает всех белых пчел. Теплый ветер на север дует, подгоняя прощальный челн, последний челн с белым медом снегов прощальных. С чуть подтаявшим крем-брюле, с одинокой лыжнею дальней, с белой шубкой франце-вале. Скоро пасечник май расстелет медоносами тканый ковер, и такие польются трели, что захочет вернуться челн с другого берега Леты. До храму, до храму дорога моя з року в рік, до сина ялину думками, о зимі мої край доріг, о зимі мої, то терпіння, смирення і спокій душі, без відома жодне творіння не зійде пред очі твої, мій Боже.